Mae Siân Jones wedi sefydlu menter, lle mae'n arbenigo mewn plethi a Steilio Gwallt. Pryd o'n i yn ifanc fy hunain, oedd dim lot o salons ar gael I merched efo gwallt afro I fynd I. Oedd mam yn anfon fi I tai pobl I cael gwallt fi 'di wneud. A fel merch ifanc, ni'n teimlo bach yn anghyfforddus yn mynd. O'n I ddim really eisiau iste yna, teimlo bach yn awkward, jyst yn stafell fyw nhw yn gwylio teledu. Y prif peth fi eisiau yw gyd o cleientiaid fi dod mewn a I teimlo'n gyfforddus ac I teimlo'n hapus. I ges ti dy hyfforddi rhyw ffordd? Na, fi'n actually self-taught. Fi'n credu y ffordd o'n I 'di dysgu really oedd chwaer hun fi. O'n I jyst yn gwylio hun, plethu, gwallt pobl, a wedyn jyst gwylio lot o fideos online. Heddi fi am wneud jumbo knotless braids. So mae rein jyst yn pleth bach mwy trwchus na rei medium neu small sized. Ac does dim math o knot ar top y pen. Mae'n rhoi llai o tensiwn ar y gwallt ac ar y scalp. Wyt ti'n gweld e fel ffordd I fynegu dy hun? Bendant ydw. Pryd fi'n gwisgo braids fi'n teimlo fel fy hunain yn fwy na pryd mae gwallt fi'n cyliog neu pryd mae gwallt fi'n syth. O'n I yn cael amser anodd yn derbyn gwallt naturiol fi. Ac unwaith I fi dechrau cael braids, o'n i'n teimlo'n gyfforddus, o'n i'n teimlo yn hapus, o'n i'n teimlo bron bod fi gallu gwneud unrhyw beth o'n I eisiau. So fi'n credu dyna'r prif peth. Fi eisiau cleientiaid fi gadael yn teimlo'n hapus a cyfforddus yn ei hunain. Mae'n edrych fel ti bron gorffen? Ydw, so fi angen ychwanegu'r braids mewn I dŵr poeth. Mae jyst yn setio'r braids I helpu nhw dal, achos dyn ni ddim yn rhoi bobbles ar diwedd y gwallt. Reit, ti wedi gorffen. All done. How do you like it? Like it very much, thank you. You're welcome. It looks lovely, doesn't it? Faint yn y diwedd? Siam. It's like, watch it. 26, not bad. 26. Yeah.